Antes de ponerte a toquetear la puerta, por favor te pido que veas el video completo y hasta el final, porque por ahí, por culpa mía o por culpa tuya, por no ver el video hasta el final, vas a meter la pata y yo quiero evitarlo. Quiero ayudarte, pero para eso tenés que ver el video completo. Gente amiga, amigos, bienvenidos nuevamente al canal. Este videito es por dos temas. Uno lo vamos a resolver, el otro se los voy a explicar porque en realidad esta camioneta no lo tiene, pero quizá a ustedes les sirva si es que están con un problema de un silbido, un ruido en la puerta, en cualquiera de las puertas, generalmente en las delanteras de esta Renault Duster Oroch, es lo mismo. Lo que suele pasar, hay dos tipos de problemas o de quejas de parte de los clientes. Una es que, según ellos, entra aire por algún lado, en algún sector entra aire y hay algún silbido cuando va en la ruta y va a alta velocidad. Esa es una de las alternativas. La otra es que algunos dicen que no es aire, es una especie de vibración, algo que molesta mucho cuando alcanza cierta velocidad, generalmente a 110, 120, 130 km por hora. Ahí es donde se siente. Yo les voy a ayudar a resolver ambos problemas. El primero de forma teórica, porque no es el problema que tiene justamente esta camioneta. Pero me gustaría que se queden hasta el final del video para ver completo y despejar todas las dudas. Como les digo, el primero va de forma teórica y el segundo va a ir de forma práctica. Y ya sobre la parte casi final del video les voy a mostrar cómo resolver ese problema sin tener que desarmar absolutamente nada. No hay que desarmar absolutamente nada. Para, mejor dicho, para detectar cuál es el problema. Obviamente que después para resolverlo vamos a tener que tomar cartas en el asunto y ponernos a trabajar. Vamos al primero de los problemas. La primera de las posibilidades es que esté entrando aire. Generalmente lo que pensamos es que entra aire por algún burlete. Fíjense que la camioneta trae de fábrica. La camioneta trae de fábrica, bueno, acá arriba un doble burlete. Un burlete y ahí abajo el tradicional de toda puerta. Bueno, para aquellos que yo he estado viendo algún video, la verdad que vi un par de videos en internet y he visto que algunos le ponen, e incluso un par de clientes míos le han puesto acá algún tipo de burlete, goma, accesorio adicional. La verdad es que yo estoy totalmente en contra de cualquiera de ese tipo de maniobras que hagamos. Agregar un burlete, poner otra cosa que no sea original. A mí me parece que está muy de más y ahora les voy a pasar a explicar cuál es, según mi criterio, la forma correcta de resolverlo. Lo primero que tenemos que entender es que si a la puerta le entra aire por algún lado, es porque la puerta está muy hacia afuera, completa. Es decir, está muy hacia acá. Es lo primero que hay que comprender para poder resolver el problema. Siempre estamos hablando del silbido, la entrada de aire, eso que escuchamos, una entrada de aire. Ese vendría a ser el problema. ¿Cómo lo vamos a resolver? Bueno, todas las puertas, o la gran mayoría, o al menos en este caso, tenemos la suerte de que tiene una regulación. Ahí tenemos en ambas bisagras, esta bisagra tiene 2 tornillos y la de abajo también tiene 2 tornillos. Si nosotros aflojamos ambos tornillos y mandamos la puerta un cachito hacia acá, que cuando se cierra vendría a ser hacia adentro, ahí vamos a estar haciendo que la puerta se asiente más pegada al burlete, que aplaste un poquito más el burlete, y de esa manera estoy casi seguro, casi 100% seguro de que vamos a solucionar el problema. Tenemos que hacerlo primero en una bisagra, primero lo haría yo en la de arriba, traería la puerta un cachitito hacia acá, y de esa manera se va a ajustar la puerta, la parte de arriba, es decir, toda esta parte de arriba va a quedar ajustada. Si lo que queremos es también arrimar la puerta del lado de abajo, aflojamos estas 2 bisagras y las mandamos también hacia este lado, que vendría a ser hacia adentro cuando la bisagra está cerrada. Vendrían a ser estos 4 tornillos, estos y estos. Lo que yo recomiendo es no hacer los 4 tornillos al mismo tiempo. ¿Por qué? Porque si aflojamos los 4 tornillos al mismo tiempo, lo que vamos a hacer es que la puerta se nos caiga de línea, se nos caiga, es decir, se nos vaya hacia abajo y ahí vamos a perder la alineación completa. Hay que aflojar primero estos 2, mandar la puerta hacia adentro, apretar estos 2, hacer lo mismo abajo, estos 2, aflojarlos, correr la puerta hacia el lado mío en este caso y apretarlos. Y ahí estaríamos. Y la otra regulación, ahí les muestro. Bueno, habiendo hecho esto, lo que hicimos en realidad simplemente hasta ahora es mandar la puerta, toda la puerta acá respecto al guardabarro, un poquito más adentro, lo mismo abajo, un poquito más adentro. Pero de todos modos, como todavía no tocamos el retén,
el retén de la puerta es este, como en todas las puertas. Este es el retén, este es el que nos marca la distancia para adentro o para afuera, es decir, que la puerta vaya más adentro o más afuera. ¿Respecto a qué? Respecto a esta puerta y respecto a su propio burlete. Es decir, que si nosotros aflojamos este retén y lo enviamos hacia adentro, y si lo hacen y se fueron del video, qué lástima, porque acá está el problema. Esta camioneta, el problema que tiene es que esto no tiene registro. Lamentablemente, todos los vehículos, uno afloja esto y esto tiene la posibilidad de ir para arriba, para abajo, para adentro, para afuera, y nos da la posibilidad de jugar y ajustar. Pero bueno, en este caso no hay otra alternativa que adoptar la medida más crítica. No hay que tenerle miedo. Lo que hay que hacer simplemente es aflojar el retén. Acá tiene una llavecita para aflojarlo con una llave Torx. Lo aflojamos, no suelto del todo, lo aflojamos. Simplemente una vez que está flojo, si se nos afloja demasiado, que vemos que sale con la mano, lo volvemos a apretar y le damos apenitas una ajustada con la llave. Pero tiene que estar flojo, pero no bailando. ¿Qué hago? Método de chapista, antiguo, como el oficio. Fácil, simple. Lo que hago es pongo una referencia de golpe, en este caso es un martillo. Lo pongo ahí, sobre la base. Ojo, no voy a golpear en la punta. Voy a golpear bien sobre la base del retén. Fíjense, ahí. Ahí y de acá, con masa. Siempre la masa más pesada que el martillo, la masa tiene que tener su peso. Sin miedo, tac, para adentro. No le voy a dar porque, como les digo, esto es teórico, no es el caso práctico de esta camioneta. El caso práctico de esta camioneta es otro y ahora sobre la segunda mitad del video se los voy a explicar. Pero esa vendría a ser la forma de hacerlo ir para adentro. Sin miedo, esto no hay que tener miedo. Es golpecito seco, tampoco le voy a dar con una masa de 10 kilos, es golpe seco hasta que noto que va cediendo un poquito y va para adentro. Porque lo que hace es irse todo el canasto interior, es decir, esto acá adentro tiene una tuerca con un canasto, que en este caso, en esta camioneta, está fija, no es móvil como en otros vehículos, y lo que va a hacer es que se va a mover un poquito hacia adentro. Tiene que ir 1 milímetro y medio, y con eso vamos a resolver el problema. El otro problema que suelen remitir los clientes y usuarios de esta Duster Oroch, es que pasando, como les digo, los 110, 120 km por hora, en ruta se siente una vibración. No es un silbido, que no hay que confundirla con el clásico silbido de viento. No es un silbido, sino que es una vibración. Y ahí voy a pasar a explicarles cómo solucionarlo. Lamentablemente para eso vamos a tener que destapizar, sacar el tapizado interior de esta puerta, para lo cual arriba en la pantalla ya les estoy dejando un videito exclusivo sobre eso, para que este video no se haga tan largo y el que necesite. Bueno, ahí coloqué una luz como para que podamos ver claramente cuál es el problema, pero antes de mostrarle acá, quiero mostrarles lo que ustedes tienen que hacer antes de desarmar nada, para no desarmar de gusto. Y les voy a mostrar la manera de encontrar el problema. Problema encontrado es problema resuelto, decía mi papá, dice mi papá. Problema encontrado, problema resuelto. Fíjense, estoy ahí en la moldura de la puerta y lo que ustedes tienen que hacer antes de desarmar nada, cuando escuchan ruido raro en esta Duster, en las Duster Oroch, esto, simplemente escuchen. Bueno, simplemente eso, si se alcanza a escuchar. Fíjense que lo hace ese panel y este no, el de atrás no. ¿Ven? Y vean la diferencia nuevamente. Bueno, no les alargo más el video, les muestro cuál es el problema. O falla de fábrica o falla de uso. Hay un poco de las dos cosas, me parece. Ahí lleva un refuerzo. Todo el panel de punta a punta. Si puedo meterlo adentro, a ver. La cámara de punta a punta. Ahí hay un refuerzo. Ese refuerzo en realidad va pegado. Va pegado con algún tipo de sellador. Ahí trato de mover la luz para que vean. Fíjense que está el panel exterior y el refuerzo. Va pegado con algún tipo de sellador que lamentablemente, por lo que yo veo, algún dueño le puso a esas partes demasiado aceite o W40 o queroseno, gasoil, lo que le hayan puesto, y eso lo que provoca es que se despegue el refuerzo interior.
Esa puede ser una de las cosas, y otra de las cosas que la verdad es que está bastante amarrete de pegamento. No sé si les puedo mostrar ahí abajo, ahí se alcanza a ver, ¿ven? Que sobra un poquito de pegamento, pero el resto no se ve que esté el pegamento reventado como debe estar, es decir, bien colocado. Bueno, esta es la resolución del problema. Lo que yo hago acá simplemente, en el caso mío, como soy chapista, tengo un sellador específico que es el que utilizo, el mismo que utilizo para pegar los parabrisas, sellador poliuretánico para parabrisas. Le pongo todo ahí entre ambas piezas para que se selle y deje de vibrar. En el caso de ustedes, si no tienen ese sellador, pueden utilizar, fíjense, ahí adentro está, todo eso que hay ahí es como un aceite. Eso lo voy a limpiar bien, lo voy a lavar y lo voy a llenar con sellador. Como les digo, si no tienen algún sellador específico de parabrisas, pueden utilizar algún Fastic, alguna silicona, cualquier tipo de silicona, no importa si es color negro, transparente, lo que fuera, que les va a servir de todos modos para prevenir esa vibración, que a ver si puedo pegarle del lado de afuera para que lo escuchen perfectamente. Bueno, ese es el problema que suelen tener. Es muy habitual en estas Duster Oroch. Ojalá les haya servido el video.